Karena itu kan ada paspornya juga kan. Oh iya. Ada paspornya mas. Ini kan. Paspornya jawab kan. Kayaknya. Panik. Nggak usah panik bang. Sambil menunggu yang mau kopi atau cemilan silakan ya. Makasih yang udah jauh-jauh datang dari luar kota juga nih, yang jauh-jauh dan Pak Jeffrey jauh ya. Terima kasih Pak. Sangat jauh. Terima kasih. Ya coach silakan. Di sini. Oke. Iya. Lu nggak ngerti dia ngomong apa Cak? Nggak bisa kesini. 何も持ってきてないから、ここに置くしかない。Selamat sore. Terima kasih banyak untuk panggil di sini. Untuk diskusi untuk berversi futsal Indonesia. Sudah. Belum, tidak bisa bicara. Bagus. Ganti translator. Agil. まず最初にこういった機会で、ティムナスフットサルがどういう選手を求めているかという話をしてほしいということだったので、ティムナスがどういったプレーモデル、ゲームモデルを使ってプレーしているのかというのを紹介したいと思います。Jadi pertama dalam kesempatan ini saya ingin itu tadi ya dari kompetisi untuk mencetak pemain futsal. Jadi untuk pertama saya harus memperkenalkan juga game model konsep dari timnas. 去年の、全体インドネシアフットサルティムナスだけじゃなくてリーグを見てきた、自分の評価というのを伝えさせていただきますまずね。Saya akan sampaikan dulu pertama tentang evaluasi bukan dari timnas saja, tapi dari pertandingan-pertandingan liga yang kemarin juga. 我々がどのようにチームを構築してきたのかっていう話を最初にします。Jadi pertama saya akan membicara tentang pembentukan tim. それが求められる、選手につながってくると思うので、これを最初に話をさせてください。Jadi ini juga terhubung ya, awalan dari pembentukan tim akan terhubung juga kepada pemain yang akan dibutuhkan oleh tim. まず我々が目指しているところというのは、アジアのベスト4になるということです。Jadi pertama tujuan kita ini menjadi Asia Best Four. でそこに向かう上でまず全員がそこにしっかり、できると信じて、プレーしなきゃいけないので、全員でその歴史を作るんだっていうことを一番最初に話をしています。Jadi setiap pertama kali untuk berbicara dengan pemain itu tadi ya, bagaimana caranya kalian bisa bermain dengan mengingat juga target menjadi Asia Best Four. そのためには進化をしなきゃいけないと。Kita harus berevolusi. で進化するためには今までと同じような取り組み方では今までと同じ結果がもしくはそれ以下の結果が出ておしまいなので、今まで以上のトレーニングをしなきゃいけないし、今までと同じことじゃないことにチャレンジしなきゃいけないと。Jadi pertama-tama ya, kalau misalnya kita melakukan hal yang sama dengan metode yang sama juga, pasti hasilnya akan tetap sama. Jadi oleh karena itu latihannya juga harus agak berbeda untuk bisa mencapai hasil yang berbeda juga. そのために、まずどのカテゴリーにおいても求めているものがディスプリンというものです。Jadi yang pertama dalam kategori manapun disiplin yang paling penting. ということは私が求めている選手というのは必ずディスプリンを持っていなきゃいけないということです。Jadi makanya pemain yang saya cari itu harus yang disiplin. これが5つティムナスディスプリン
5、リマです。Ini timnas disiplin 5. まあ、pertama kerja keras。ピッチの外も中も、寝ることも食事も含めてハードワークをしてほしい。Jadi bukan di dalam lapangan aja harus kerja keras, tapi tetap di luar lapangan. Tentang masalah asupan gizi, waktu rest yang cukup, dan sebagainya. それから、たくさんのエラーが起こるスポーツです。フットサルというのは。 Terus yang namanya futsal juga pasti olahraga penuh dengan error, kesalahan. なのでそこを、一回一回のプレーでネガティブに落ち込んでっていうことじゃなく、チャレンジをしてどんどん、進化させるためにポジティブに取り組むということが必要になると思ってます。 Jadi kita jangan down begitu kita melakukan sebuah kesalahan, tapi tetap bagaimana caranya kita bisa secara positif berkembang. そこは勇気というブラニーにもつながると思いますけども、勇気持ってチャレンジをしてほしいと。 Ya ini juga terhubung dengan keberanian ya, keberanian untuk men-challenge, menantang diri sendiri. でタングンジャワーブというところに関しては、責任は自分自身が成長しようとするという責任を持って、いる選手を求めています。 Jadi saya juga mengharapkan pemain saya juga untuk bertanggung jawab, untuk bisa mengembangkan diri mereka sendiri. 今現在でも満足しているという姿勢の選手というのはやはり伸びていかないというふうに見てますので。 Jadi saya juga pikir ya pemain-pemain yang sekarang mungkin masih ada yang merasa puas dengan keadaan sekarang, dan itu tentu saja pasti tidak akan berkembang. その後の率先して自分から自分自身を成長させるチームに対して、自分が貢献していくという姿勢を持った選手を求めています。 Saya juga mengharapkan sikap-sikap dari para pemain untuk bisa berkembang, bukan untuk diri sendiri tapi juga untuk tim. そのためにどんなことを実際に求めているかということで、実際の練習で 100% に少しでいいから乗せて 101% で取り組むこと。 Jadi ini tadi bagaimana caranya kita bisa lebih meningkatkan kekuatan kita itu tadi. Dalam setiap latihan harus walaupun sedikit kita harus meningkatkan 1%. Jadi saya mengharapkan pemain saya juga 101% dalam latihan. それから強度を上げるということです。 Dan kedua meningkatkan intensitas. そういうことをやれば結局この3番目のような取り組む姿勢を変えることにつながってくると思いますので、この3つというのを、選手にはかなり、強く求めています。 Jadi apabila kita bisa melakukan dua hal poin di atas ini, tentu saja akan terhubung dengan poin yang ketiga. Dan saya rasa ini akan berhubungan langsung dengan perkembangan pemain. なので実際のトレーニングでこの3つを求めているチームから来た選手というのはもう初めから慣れているので何とも思わないと思うので、ぜひ、やはり強度というのをどんどん上げていってほしいなと思ってます。 Jadi mungkin ya walaupun tidak mudah ya untuk misalnya kita langsung menerapkan tiga poin seperti ini. Tapi sebisa mungkin saya mengharapkan juga kita bisa dapat meningkatkan intensitas. このアジアのベスト4に向かう上で足りないもの、今この辺にいると思ってます僕は。 Jadi ini yang diperlukan ya untuk bisa kita mencapai target Asia Best 4. Tapi saya rasa kita masih berada di garis ini. わからないです。もしかしたらこの辺かもしれないし、この辺まで来てるかもしれませんが、ここにはまだ遠いと思っています。 Masih belum tahu juga apakah di sini atau mungkin bahkan lebih di atasnya. Tapi saya rasa kita masih kurang untuk bisa mencapai target Asia Best 4. そこまで進化するために必要なものということで、いつもインドネシアフットサルに足りないものは何かというふうに聞かれればこの3つを挙げています。 Jadi saya selalu ditanya apa yang kurang dari timnas futsal Indonesia. Dan saya rasa inilah pemaparan saya apa yang kurang di futsal Indonesia. ディスプリンの話は今しました。 Kita sudah bicara tentang disiplin. ずっと継続的にハードワークをし続けて成長しようとしていくっていうことです。 Jadi terus menerus kita disiplin, bekerja keras untuk bisa dapat berkembang. それは少しずつ改善してきていると思います。 Ini sedikit demi sedikit juga sudah mulai ada perbaikan. フィジカル、そしてフィジック。 Terus selanjutnya fisik. これは強さ、パワー、スピードっていうのはすごく素晴らしいものがあると思います。 Jadi
ポジティブです。Jadi untuk dari saya fisik positif, dari Indonesia itu tadi power dan speed. ただそれを長く連続してプレーするっていうことに関してはまだまだ課題があると思ってます。 Tapi masih ada PR juga. Gimana caranya kita dari power dan speed masih terus menerus untuk bisa mengeluarkan itu. でまあ一番はタクティカルなところです。 Untuk poin pertama masalah taktikal. それは何かコーナーキックキックインのストラテギーっていうのはコーナーキックキックインのことですけども、それを覚えるとかそういうことではなくゲームを理解するっていう部分とか、個人の戦術グループの戦術っていうこの部分が特にっていうこの部分。 Ya jadi gue masalah di strategi aja ya. Masalah misalnya corner, kita harus ngapalin set piece seperti apa, bukan itu aja. Tapi mungkin yang masih paling kurang adalah di bagian ini, tactical individu dan tactical group. あくまで我々が求めているのはこの土台っていうのはティームナスディスプリンっていうものが土台になってます。 Jadi untuk menjadi dasar ini tadi timnas disiplin 5. そこに今話をした3つの課題を改善して取り組んでいけば進化していくことができるんじゃないかと考えています。 Jadi apabila kita bisa memperbaiki hal-hal yang menjadi PR kita yang harus dievaluasi, saya rasa kita bisa berevolusi. その進化した結果にアジアベスト4というのがついてくると思っています。 Tentu saja apabila kita bisa berhasil berevolusi, saya kira target Asia Best 4 juga akan mengikuti. 実際に我々のゲームモデルのところ、これちょっと早くいきます。時間ないと思うんで。 Jadi menurut saya akan sedikit dipercepat ya di slide ini. ゲームモデルっていうのは僕がどういうフットサルをしたいかっていうモデルです。 Jadi ini game model saya. Saya ingin bermain futsal seperti apa? でインドネシアのフットサルがどのようになっていけば勝てるのかっていうことを僕が考えたものです。 Jadi ini hasil pemikiran saya. Bagaimana caranya futsal Indonesia bisa menang. そのスタートはフットサルっていうのはどういうスポーツかっていうことを各監督コーチ陣がそれを考える必要があると思っています。 Jadi bukan penting juga ya gimana caranya. Pertama para pelatih juga setiap klub untuk bisa memahami futsal. いろんな考え方があると思います。 Ada berbagai macam cara pemikiran. エラーが多いスポーツ、 Ada pemikiran error banyak. Futsal itu error yang banyak. 友達を作るにはすごくいいスポーツだ Jadi とい ada う人 yang もいるかもしれない。 mungkin ada juga futsal itu bisa membuat banyak teman. その中で僕の考えです。これは僕の考えです。これは僕です。 Tapi ini pemikiran saya. 僕はゴールを取るためにフットサルをしています。 Jadi menurut saya futsal itu untuk mencari gol. ディフェンスしてゴールを守るためじゃなくて、ボールを奪うのはゴールを取るためにやってます。 Jadi bukan hanya sekedar untuk menjaga gawang, tapi cara kita merebut bola, kita menggolkan. 優位性を探して自分たちで意図的に作ってゴールを奪って勝とうとしていくっていうものだと捉えてます。 Jadi saya juga berpikir untuk mencari keuntungan. Keuntungan dalam artian bagaimana caranya kita bisa merebut bola, lalu kita secara untung menggolkan. なので、これをするためには、すいません、質ってどういうものがあるのかってちょっと難しい話なんでこの辺バーッと飛ばしますけども、質っていうものが、優位性っていうものがどういうものがあるかという話です。 Jadi ini ada mungkin cukup sulit ya, tapi ini pembicaraan tentang bagaimananya dalam futsal kita mencari superioritas, keuntungan. これは原理原則でございます。 Ini prinsip dasar futsal. 結局ここで言いたいのは自分たちがやりたいだけじゃなくて相手があって自分たちが何をするっていうことをフットサルでは考えていかなきゃいけないと。 Jadi harus dipikirkan juga ya, bukan kita ingin bermain seperti apa, tapi kita harus juga melihat lawan apa yang dibenci oleh lawan. でそして自分たちの目的が何かということに対して、それを邪魔してくる存在があるっていうことを常に理解しておかなきゃいけない。 Jadi harus dipahami juga, dia pahami apa yang akan menjadi tantangan, apa yang menjadi sebuah halangan untuk mencapai sebuah target. 何を目的にして、 Jadi pertama
apa yang menjadi tujuan. それをいつどこのゾーンでどのようにっていうことをこう考えていって基準を作っていかなきゃいけないです。 Jadi harus dibuat standar. Kapan, di mana, zone di mana, berada di mana, timingnya, lalu terakhir itu tadi, bagaimana. インドネシアのフットサル界の課題はここが抜けていることだと思っています。 Ini yang masih menjadi PR di futsal Indonesia. 自分がドリブルが上手だからドリブルをする。 Jadi istilahnya saya punya skill dribble. Jadi saya akan mendribble. でも他に空いてる選手がいるのであればそこをパスでつながなきゃいけないと。 Tetap aja dia tidak melihat ada rekannya yang bisa dipassing. なのでそういう状況を理解するゲームを理解する力が、今課題になっていると思いますのでこういう話をさせてもらってます。 Ini yang masih jadi tugas ya. Tugas kita bagaimana caranya para pemain bisa melihat situasi. まあここが指導者講習会であればここからこういう細かい話をしていきます。 Jadi untuk para pelatih mungkin saya akan lebih mendetailnya seperti ini. こういうふうにこう分かれていて各ものに対して基準を設けてチームの基準を作っていきます。 Jadi dengan ini saya pembagian juga dari beberapa kejadian di futsal. Dari sini juga berdasarkan situasi. いいですか。撮りたかったら撮ってください。 Bagi yang ingin foto silakan foto. はい。いいですか。 Satu kopi. Kalau di futsal lagi ntar. これはすごく重要なものです。 Ini sangat penting sekali bagi saya. どういう基準で、チームを構築していくかということの、フォーマットになると思います。 Di format bagaimana untuk membuat standar di dalam tim. 我々は2対1のディフェンスはどうするか、2対2、3対2それぞれにどういうふうにプレーしなきゃいけないという基準があります。 Ini standar gimana caranya apabila kalian tiba-tiba para pemain dihadapi kondisi 2 lawan 1, 2 lawan 2, 3 lawan 2. それは全部一緒です。パランティガー、パランパー。 Itu juga sama. 3 lawan 3 atau 4 lawan 4. 細かく言うとこういうふうにいろんな細かいことをこう基準を重ねていくというのが我々がやっていることです。 Jadi ini yang kita lakukan ya, game model untuk di dalam tim kita. 例えばトランジシディフェンス、どのゾーンで10メーターで何しなきゃいけないっていうことが基準として設けられています。 Ini juga kita menetapkan ya, sudah menetapkan transisi defense. Di sini akan detail lagi. Kapan untuk merebut bola, kapan untuk kembali. なのでそのエラーを修正していくっていうことを毎回練習でやっていってるということです。 Jadi tentu saja dengan error dan berbagai error kita melatih ini di latihan. ちょっとこの辺は飛ばしますよ。 Akan saya cepat ya di sini. ということで、多分インドネシア代表に必要となる選手っていうのがどういう選手なのかっていうことで多分皆さんが聞きたいところだと思うので、ここの話をさせてもらいますね。 Ya mungkin akan ada pertanyaan di akhir, tapi saya pikir mungkin kalian pengen tahu ya, seperti pemain apa yang diinginkan saya untuk bisa masuk timnas futsal. 今話をしたように非常に複雑なモデルに見えると思います。ゲームモデルというのは。 Jadi saya cukup rumit ya game model yang ada di sini. ただ正直に言えばベーシックをただ重ねているだけです。 Cuma ini hanya masalah gimana caranya dari dasar bisa terus-menerus menumpuk. それを、明確にチームとして基準を持ってこの時はこれをしなきゃいけないっていうものがあるということです。 Jadi pasti ada ya, setiap tim juga pasti punya standarnya masing-masing. なのでそのインテリジェンスをそういったものをゲームを理解する力のある選手っていうのが必要になってきます。 Itu saja pasti yang paling dibutuhkan adalah pemain yang berintelijensi, punya kepintaran untuk membaca situasi. そもそもスキルがある選手、フィジカルが強い選手っていうのは必要になってきます。これがクズワです。 Yang kedua yang dibutuhkan juga pemain dengan spesialitas ya, maksudnya dengan punya skillnya masing-masing, baik dari fisik ataupun teknik.
インドネシア代表に入るわけですから、人よりも何かが優れてないとやっぱり入れないということですね。 Ya, namanya juga timnas futsal ya. Jadi apabila ingin masuk juga harus mempunyai sesuatu yang lebih dari orang biasa. その中でスキルというのはかなり多くの選手たちが持っている要素なので、具体的に言うとピボット、それからアンコール、それから左利きの選手というのは、常に目を向けているポジションではあります。 Jadi tentu saja dari berbagai macam pemain dengan spesialitas yang akan menjadi mengkerucut untuk bisa menjadi pemain yang bisa dipanggil itu tadi dengan posisi pivot, posisi angkor, dengan kidal, kaki kiri, fisik dan skill. 世界的に見てもキダルのピボット、キダルのアンコールというのはすごく貴重な選手です。 Dilihat dari standar dunia juga ini sangat dibutuhkan ya, pivot dengan kaki kiri, angkor dengan kaki kiri juga. そういったもともと持っているタレントの選手っていうのはやはり注意深く見ているというのは、実際のところですね。 Saya juga pasti akan langsung mengamati apabila ada pemain-pemain yang bertipe seperti itu. クティガで書いてますけども、これがベースにない選手はいくら上の2つがあっても入れないっていうことです。 Dan poin terakhir ya, ini kalau misalnya nggak ada poin ini, walaupun mereka punya poin di atasnya, tanpa ini percuma. ディスプリンとも言えると思います。 Bisa dikatakan juga dengan disiplin. 選手はこういうふうに、認知決断実行という形で判断していくので、試合中のこの実行のアクションだけではなくてこの全体で優れた選手を探しています。 Saya juga mencari ya, bukan hanya dari aksi, tapi saya juga mencari pemain yang bisa mengambil keputusan dari 4 poin ini. これ認知選択決断と書いてありますけど、ここが決断と1つになっていることも多いですけども、3つに分かれていることも多いですけど、こういう過程を踏んで選手が成長していくと。 Jadi dengan ini saya berharap juga dari masalah kognisi, opsi, keputusan, dan aksi ini saya sebut juga dengan sebuah keputusan seorang pemain dalam lapangan. ちょっと1個トレーニング見てみましょうか。 Jadi kita lihat contoh latihan di umur 20. インテンシティのあるトレーニング、連続性のある中で、選手が決断をしていくことが重要になります。 Jadi penting ya dalam kontinuitas gerakan berkelanjutan dalam sebuah pertandingan latihan yang intensif dalam seperti ini, gimana caranya pemain mengambil sebuah keputusan. これはトランジッションのトレーニングです。 Ini latihan transisi. もうエラーばっか、ほとんどがエラーです。 Ini hampir semuanya error. なのでこのエラーを少しずつ、修正していかなきゃいけない。 Dan ini juga harus diperbaiki. これは3対2のトレーニングですけども、3対2自体のトレーニングをするよと言えばできます。 Ini masalah latihan 3 lawan 2 ya. Kalau misalnya mereka disuruh untuk latihan seperti ini, mereka langsung bisa. ただこのようにカオスな展開でいつ3対2が起こってどこにから始まるのかがわからない状況だとたくさんのエラーが起こります。 Tapi ini banyak sekali errornya ya, di mana mereka dihadapkan dengan tiba-tiba kondisi chaos, berantakan. こういうトレーニングを通してこのトレーニングがベストと言ってるわけじゃないですよ。僕の一つのトレーニングなので、こういうトレーニングを通してフィジカルとメンタルと全てを鍛えていってます。 Jadi ini bukan saya maksudnya ini latihan paling baik menurut saya, tapi saya harap juga ini gimana caranya integral ya. これが一番分かりやすいことだと思います。 Mungkin ini yang paling gampang dimengerti kondisi pemain ini. 最後までもちろん毎日の練習でここまでやらないですよ。コンディションもあるので。 Tiap hari nggak seperti ini ya, nggak begitu intens juga. ただし100% 出すときはしっかり出さなくてはいけないです。 Tapi yang paling penting itu tadi harus mengeluarkan seluruh kemampuannya. で最後まで出し切れば必ず次の練習でもっと強くなれるというふうに思って。 Jadi kalau bisa melakukan seluruh kemampuannya di latihan hari ini, tentu saja di hari berikutnya juga pasti akan berkembang. なのでフィジカルだけを鍛えるというよりは全部を、統合して、こ
このインテグラルトレーニングと言われるものを多く使って僕はトレーニングをしています。 Jadi bukan hanya masalah kita fokus ke masalah fisiknya aja, tapi gimana caranya dengan integral training ini dari semua faktor itu bisa secara bersamaan naik. ちょっと細かい話になるんでそこは飛び回します。 Jadi ini masalah detail ya, mungkin akan bercepat. ということで最後ちょっとまとめさせていただきます。 Jadi ini kesimpulan saya terakhir. もうそのベーシックを理解して原理原則を理解してチームが持つゲームモデルに適応しながら Ini tadi ya, pemain yang dapat memahami prinsip dasar game model sambil bisa mengaplikasikannya dalam pertandingan. 相手の状況を見て試合の状況を読んで次に起こることを予測すること。 Jadi lihat kondisi lawan, lihat juga kondisi pertandingan, lalu mereka bisa gimana caranya memprediksi langkah selanjutnya. そして自分の個人のスキル、フィジカル、スキルなのかフィジカルなのかメンタルなのか分かりませんけども、その選手が秀でているもの、素晴らしいものをチームに役立てると。 Jadi gimana caranya selanjutnya para pemain masing-masing individu bisa mengeluarkannya potensi masing-masing, baik dari skill, fisik ataupun teknik. そしてまあディスプリンを持った情熱を持った選手を求めています。 Tentu saja yang paling penting itu tadi gairah dan juga disiplin yang harus dapat oleh pemain. こんなイメージです。いい Bayangannya- 選手っていうのはこの上の三角形のところです。 Bayangnya seperti ini ya, gimana caranya pemain bisa perform. いくら素晴らしいスキルを持ってて1対1持ってても、ここアグレッシブにそこプレーしてもゲームモデルベーシックなところからかけ離れたプレーっていうのはいいプレーだとは思っていません。 Jadi menurut saya, misalnya ada pemain yang dengan skill dribble ahli sekali, dia mungkin hanya bisa di daerah sekitar sini. 基準を守った上で勇気を持ってアグレッシブにポジティブにプレーできる選手がいい選手と定義しています。 Jadi menurut saya juga, gimana caranya seorang pemain yang baik itu, dia masih bisa ada di garis batas game model tim, dan juga dengan berani, dia bisa mengeluarkan skill individunya. いろいろあります。細かい話するとインディビデュアルスキル、タクティカルインディビデュっていうのはこういうことがありますとか、こういうことを細かいことを改善していかなきゃいけないです。 Jadi banyak sekali hal-hal yang harus diperbaiki, mungkin akan memakan banyak waktu. その話をするとあと2時間必要になるのでやめます。 Jadi untuk bicara lebih detail lagi, mungkin akan butuh waktu 2 jam. なので、僕が求めている選手っていうのは今言ったような選手を求めています。 Jadi menurut saya ini yang saya butuhkan dari seorang pemain timnas futsal. そして、ティムナスが行っているゲームモデルっていうのを、やっていく作っていくためには皆さんの協力が必要になってきます。 Dan saya juga butuh kerjasama dari kalian semua untuk gimana caranya bisa kita menuju target bersama. そして僕だけでこれを作ってるとは全く思ってないです。 Jadi saya pikir saya tidak bisa melakukannya sendiri. インドネシアフットサル界がここまでこう成長してきているのは皆さんの本当に力だと思ってますので、これからも皆さんの力を発揮していただいてハードワークしていただいて、みんなでこの目標に向かっていけたらいいなと思ってます。 Jadi tentu saja ya, futsal juga berkat dari kerja keras kalian juga. Jadi mulai sekarang saya juga mohon kerjasamanya dari rekan-rekan sekalian. 何か質問あれば受けます。Saya mau ngomong最後で。OK、以上です。 Question answer-nya terakhir aja ya? Oh sekarang? Boleh? Oh. Ya kalau ada pertanyaan mungkin. Udah? Oh iya. Gimana? Mau dibantu Coach Kensuke-nya? Demi timnas yang lebih baik, demi Indonesia masuk Big Four. Kita akan masuk di pertanyaan, tanya jawab. Silakan yang mau ada pertanyaan. Atau mau tanya tentang FFU 20 juga boleh, silakan. Ben, gimana Ben?
Kakak? Ah, bukan lo, ke BTS. Coach Hijrah gimana? Aman ya? Aman. Pak Jeffrey masih semangat Pak Jeffrey? Pas banget kan ke Jakarta kan minggu ini kan Pak Jeffrey? Nih. Coach, bahasa Indonesia aja. Bang Agil, Coach kalau maksudnya mungkin mewakili teman-teman nih. Kalau pemain muda kira-kira maksudnya untuk memotivasinya gimana sih? Karena rata-rata kan umur 18 dan 19 ini lagi bimbang-bimbangnya. Coach kan mungkin pernah mengalami yang sama, kira-kira memotivasi gimana sih? Kan ada latihan yang males atau gimana?個人的にはやっぱり何か結果に対して目標を持つというよりは自分自身の一つずつの、積み重ねに対して喜びを感じられるかどうかっていうのはすごく大事だと思っています。 Jadi menurut saya yang pertama mungkin yang harus dipikirkan itu tadi ya, bagaimana caranya bisa senang untuk mencapai target pribadi. 個人的には、例えば AFF で3位になったとか、AFF の今回の AFC のアンダー20で突破したとかっていう結果以上に選手の成長が非常に嬉しく感じています。 Jadi saya juga lihat dari kita berhasil kualifikasi juga untuk AFC, saya lihat juga para pemain sudah mulai terlihat senang. 小さな積み重ね、成功体験を積み重ねることの喜びを感じてほしいと思ってます。 Jadi sebisa mungkin gimana caranya dari individu bisa menumpuk berbagai macam kesenangan-kesenangan kecil. でこういう大きな大会があるので、今度はこの大きな大会に向かってそこでの、成長するためのね一つの目標、手段としてこういう大会で優勝することを目指すっていうのは一つの大きなモチベーションになると思います。 Jadi ini juga bagus sekali ya, turnamen ini juga gimana caranya para pemain bisa memotivasi untuk bisa menjadi seorang juara. あとは代表もずっと扉は開いてますんで、今いるバラの選手たちがアンダー20代表として AFC に行くわけではないので。 Ya tentu saja pintu timnas under 20 juga terbuka. Jadi tidak tertutup kemungkinan ya, tidak hanya pemain bara aja yang sekarang. Jadi もちろん素晴らしい選手がいれば。 Ya tentu saja kalau misalnya ada pemain yang bisa masuk. Oke, ada lagi yang mau nanya? Malu-malu nih. Oh, Bapak yang di belakang. Silakan ya Pak, mic-nya jauh. Ya. Kanan. Ya. Tidak kiri. Basket minta nih dari Tewa. Oke, kalau kita kan nggak masuk ke sini. So, nanti. まず一つに多くの選手が右利きであるということです。 Jadi yang pertama, kebanyakan pemain kita kanan ya, hampir semua dunia. ということはビジョン右サイドでプレーするときに右利きの選手が右サイドでプレーするというのは体の向きがすごく難しくなります。 Jadi apabila pemain kaki kanan, ya dengan visi bermain di sisi kanan juga pasti akan kesulitan. で、右足で右サイドから、右利きのピボに対してプレーをコネクションを持つっていうのはちょっと難しい。 Jadi apabila misalnya kita dari sisi, kita akan mencoba untuk apa istilahnya mengoper bola ke kaki kanan, seorang pivot, ini pasti koneksinya akan sulit. 逆に言うと、ディフェンスの面でも右利きの選手がここに立ってて左利きの選手が右サイドにいればしっかりとゴールの方向を利き足でボールを守ることができます。 Jadi dalam defense juga ya, sangat penting sekali apabila misalnya ada seorang pemain yang sedang berada di sisi kanan juga pasti akan kesulitan apabila lawannya berkaki kiri. もう一つは多分脳的にもちょっと違うと思います。 Mungkin ada hubungannya dengan
apa ya, pemikiran juga, otaknya juga ya, kaki kiri. 右利きの方がまあシリウスじゃないかとどっちかというと真面目な選手が多いんじゃないかと思う。 Mungkin menurut saya yang pemain kaki kiri mungkin lebih apa ya, serius, lebih rajin. 言ったことをしっかりやっていくタイプ。 Jadi apa yang diinstruksikan dia melakukan. 左利きの選手は何かそこをこう自分のアイデアとかでこうぶち壊していくようなことが発想としてできる選手が多いと思います。 Jadi banyak sekali ya, gimana caranya dia bisa pemain kaki kiri itu untuk mengekspresikan diri. まあ、きっとイメージをいろんな選手を浮かべてると思いますけども、 Jadi saya juga terbayang berbagai macam pemain yang kaki kiri juga. なので、左利きのその発想っていうものも含めて必要としています。 Jadi makanya itu kenapa saya sangat penting juga pemain yang berkaki kiri. Pak, silakan. Oke, ada yang mau ditanyain lagi? Mungkin yang untuk FFI U20-nya? Dari mulai hadiah, dari mulai timeline. Untuk semacam kayak uji coba lapangan kita akan bahas pas TM. Nanti drawingnya, semuanya akan ada nanti di TM. Tapi untuk yang manajer meeting ini mungkin ada yang mau ditanyakan gitu. Nanti setelah Q&A ini kita akan masuk ke sesi drawing. Drawing kita akan drawing 20 tim dibagi menjadi ke 4 grup. A1, A2, A3, A4, A5 sampai dengan D1 sampai D5. Kalau nggak ada kita tutup sesinya, kita masuk ke sesi drawing untuk Coach Kensuke. Terima kasih, tepuk tangannya dulu untuk Coach Kensuke.